Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa dengan Rumah Rajut Sair. Pada video kali ini, saya akan memberikan tutorial cara membuat konektor masker rajut bagi pemula dengan cara yang mudah. Masker yang akan saya contohkan hari ini adalah seperti ini. Kalau dilihat secara vertikalnya adalah begini, bentuknya seperti bunga ya, dan secara horizontal adalah begini, juga masih terlihat bunganya. Pada kali ini saya akan menggunakan benang katun D30 dengan ukuran jarum 4. Kita mulai videonya. Pertama, saya akan membuat lingkaran seperti ini. Kemudian saya akan membuat 4 double crochet. Bisa ditarik ya. Satu, dua, tiga, empat. Ini bisa ditarik lingkarannya untuk dirapikan. Kemudian buat 2 rantai, buat lagi 4 double crochet. Empat. Kemudian buat 2 rantai, kemudian putar. Slip knot di sini pada bagian ini, buat slip knot. Kemudian buat lagi 4 double crochet. Dua, tiga, empat. 2 rantai, 4 double crochet. 1, 2, 3, 4. Buat lagi 2 rantai, putar, kemudian buat 4 double crochet. Knot lagi, buat lagi 4 double crochet. Polanya sama ya. Bentar, agak kita ambil lagi. Oke, buat lagi 4 double crochet. Ya, 2, 3, 4. Rantai 2, 4 double crochet,
Demikian 2 rantai, putar, kemudian slip knot. Buat 4 double crochet. 1 2 3 4. Tambah 2 rantai, 4 double crochet lagi. 3 4. Oke, sekarang kita sudah punya 5 susun. Akan saya teruskan sampai dengan 13 susun. Bentuknya ini sudah terlihat bentuknya ya. Bentuknya seperti bunga ini. Ini akan saya teruskan sampai dengan 13 susun sesuai dengan keinginan saya untuk membuat konektor dengan panjang sekitar 20 cm dengan pola yang sama, yaitu 4 double crochet, kemudian 2 rantai, 4 double crochet, 2 rantai, putar, kemudian slip knot dengan cara yang sama sampai dengan susunan yang ke-13 ya. Kita sudah punya 11 susun, kita tambah lagi 2 susun. Sudah semakin terlihat ya bentuk bunganya. Sekarang kita buat lagi 4 double crochet, 4 double crochet ya. 1 2 3 4. 2 rantai, 4 double crochet lagi. 1 2 3 4. Oke, 2 rantai, putar, slip knot, 4 double crochet, 2 3 4. 2 rantai, 4 double crochet, 1 2 3 4. Ya, kita sudah memiliki 13 susun. Gini modelnya. Sekarang tinggal diberi kancing. Ini bentuknya setelah diberi kancing. Ya, semoga video ini bermanfaat. Selamat mencoba. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.